archimang lukumang nana sa bayo kromo we wato wala mala wispo def mama sernang anyunsu serna sepse karif ko archi de pres par nyunsu so bu so me baro di nordgomit zuid oostgomit west wispo def mama sernang da fu ko archi de pres par tori ma fosu gatap de tori da wo archi wan poku. Em no touch em yo de one day. Em no dem yo si law law. Mi era toro tachi na toro em no touch em yo de one day. Em no dem yo si law law. Mi yerre wa toro tajina toro em no tache myo de one day. Vaya man no de myo si chilau lau. Yerre wa toro taji wa toro em no tache myo de one day. Em no de myo si chilau lau. Dide mami yerre wa toro tajina toro em no tache myo de one day. Vaya man no de myo si chilau lau. Yerre wa toro Masterclass. taji wa toro em no tache myo de one day. Em no de myo si chilau lau. Dide mami yere wa toro tajina toro em no tache myo de one day. Vaya man no de myo si chilau lau. Yerre wa toro taji wa toro em no tache myo de one day. Em no de myo si chilau lau. Oh vaya man no tache msa de one day. Em no de myo si chilau lau. Oh no mama no tache myo de one day. Em no de myo si chilau lau. Dide man no de myo si chi one day. Em no de myo si chilau lau. Che vaya man no tache myo de one day. Em no de myo si chilau lau. Oh no mama no tache msa de one day. Em no de myo si chilau lau. Oh no mama no tache myo de one day. Em no de myo si chilau lau. Che vaya man no tache msa si chi lau lau. Em no de myo si chilau lau. Aladie mama, aladi odi dadna aladie mama oh. Ladie mama, ladie mama. Chaladi oi, aladie mama, aladi oi no madna aladie mama Ladie, hip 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 hip. ladie mama. Ide aladio, aladie mama, aladio no madna aladie mama Ladie mama, ladie mama. Mama aladio, aladie mama, aladio no madna aladie video. Ladie, It's the master class in Ador. ladie mama. Oh madna aladio mama, Ladie, ide jadna aladio mama. Baya jadna aladio. So, da du yera pokukba. So buso, mi yere wan tori. En if mi no taka tori, mi o dede lau lau. En dat no kan. So, a tor sam yere, ma we kona tor sam yere, ma fosu gona tori dat is sam yere, da me a wan odof jonu tak takrukari, e cha takrupichi. Dus no mi kon begrijpen, want no anjonsu de panya no in Sernana nga grondtapu, taki a tweede tranche van EMF tori lus no. Dus is een verlichting
di Sernang nanga a economie fu Sernang. Sobuso, in verstand taki, ala desan di desma be meki, taki ya dade pina, dan presidente pina den, dana disi, dana dati, na disna abos kopu, sang in feite mi wan mek usabi. Taki ube muskona IMF. Want if we no be gona IMF, dat de paiman zou be abi, dan seranang biogatap failing. De man bo fail seranang en de bo fail UCRFI. Isabi to. En daarom meki de regering die si Santoki Brunswijk teka besluit dat dana IMF wanka yepunu. Maar ibe abisma, a daarom mek mi taki takrukari e chatakru pichi. Ibe abisma nanga instantie, nanga politik partij, die be feni taki, dem charisma ka starati, dem konjugu, den okar desma fuller desma taki yere no udinwa crisis, want de be saptakwa paiman. So to of de politiek leider man opot napu da taki, iya sernano ba paiman. De be sabi in so dipi. Traof den, be beji taki yere no, fos aten fi doro ko biji teki wanti minoma pai lanti mam no pai atoso. Je verstaan. Ti dena de ala de maat be opot napu en no mi konshisa na bedoelen. Want a regering babif go baka na IMF fu gos don taki nanga de schuldeisers. De sobuso de man pe desmana fesi mek de biji pai man de man bem go takanga de man baka. En a resultaat dat ook aan shi. Je bijin shi ba taki a minister fu mona versie amaji antak na 700 miljoen SRD pai man pai tanga 2023. De man pai man dati. Dat na sarana schuld sang mandi be da versie be meki. De man paien. Je verstaan. En altijd im luku peik moto fika waka bungo morofara. Ala de san dati. Dus a IMF tori ibe musga ini. En die de manga ini dat die de man be bijin. Dat ubem cha offer. En a offer bije belonen servi. Mas ma be leri tak nee inom cha offer. Im ja volk brood spelen de ora volk zoet. Dat traffer kiezen de win baka want zogenaamd die boom. Terwijl mi een exempel. Isha sandis die de karkau pupa. Te son naken. De waken wan kouwe me beji no go terapatapu. Want yo sungu gwin morserei. En na sa economie fu betang. Abe jerstaka be go. Maar geen economie. En a regering die staki me teka dekati, me teka durfiteit. Fu kota ini. Fu kota geswel puru. Fu sorgu tak nana sasa ba yokromoka abe morobung. En boy dati jide gram china nga afop ching. Naf dat de ma e worko, de mane worko jide serfi. De mane worko ji a politik partij. Ni, de mane worko ji a volk anasa desmadim kontamara. Je verstaan? En daarom meki de man be sukuf torpoder a IMF tori. Want if inoben doro de sanisa IMF be wani. Want sana sani IMF tak me horbok ji. Maar you make you economie gezond. Sobuso yung subsidie, yung disi, en de abi a sociaal vangnet. Isabi, en dat je work ook banono. Want je chisip chi 1800, de lanti maitjes de 2500, en a so de tras maitjes baby merchi, na so we yepi. A subsidie, e bouw af safri. En tanga no, dan u bereik wan doel taki, a tweede tranche dat na 53 miljoen Amerikaan dollar. Dat want taka money dati a regering no charen go pota tapukuf mag de straat aan inwa saka da inwa mawe got napin rei de katak mikotek IMF money. No. A money dati naf seta economy. Fu sorgu taka koers konde stabil. Fu sorgu tak a social vangnet ka woroko. Fu sorgu taki en sa de man bereik ook toe. Na prespartori. Nanga de schuldeisers. Na wan konder no mo nanga China umus dilete. Mala de tra konder de man bereik sani. Pe je paya man moro langa en je chis rentekorting nanga ala de sandati. Meneer is een applaus waard. Ja?
a def sotaki a regering die stanga no sa adu, ma ucha offer. En nun ook bijte, we go doro, ma alibe lekti safri. Unom denki taki, doe je ra 53 miljoen lusu da ator lusu. Nee, we go doro want we more of chisi. Maar ungo seta economie trafasi. Want inoke nyang, morolek sa je verdien. Na dat chara sani. Inokan ji uit, asa de wa mooi sani. Me verdien 100 kolu among, dame ji, a 100 kolu uit. Maar omdat mi mooi vesi, nanga mi mooi doe, dame golen ete 200 kolu, fuka je uit, dat te muta pu mina money. Dus dame talent doro en dat websa. Maar no alibi dat tapu. Sawe verdien, na dat weji uit. En dat a regering die demonstreert dat juno. Maar ko archi a president. Meneer voorzitter, toen we aantraden, en hebben we het hier in het parlement ook duidelijk kenbaar gemaakt, wat ons doel was als regering. En dat was herstel van onze economie. Dat we onze economie willen ordenen. Dat we onze economie gezond willen maken. Met herschikking van de schulden. Meneer voorzitter, 4 miljard Amerikaanse dollar schuld. Herschikking van de schulden, nationaal en internationaal. Het uitvoeren van het IMF-programma. De implementatie van een sociaal programma om de samenleving te beschermen, de kwetsbare groepen te beschermen. Meneer voorzitter, de geleidelijke afbouw van de subsidie. En het treffen van maatregelen ter versterking van de koopkracht in de samenleving, meneer voorzitter. Het introduceren van minimumloon en vanaf 1 juli gaat weer een nieuwe verhoging in voor wat betreft minimumloon, meneer voorzitter. Het beheersen van de wisselkoers en het uitvoeren van het herstelplan en het uitvoeren van ons meerjarenontwikkelingsplan. Dat zijn de doelen die we ons in ieder geval als prioriteit hebben aangegeven, meneer voorzitter, om in de regeerperiode goed uit te voeren met als doel economische groei, productie, werkgelegenheid, welzijn, welvaart, meneer voorzitter. En bij uitvoering van al deze activiteiten, maatregelen, programma's, meneer voorzitter, hebben we enorm veel onderhandelingen moeten voeren. Op nationaal niveau, maar ook op internationaal niveau. Er is veel dialoog ingezet, met name ook op nationaal niveau. Er is vertrouwen ingezet internationaal om te komen tot herschikken van de schuld, meneer voorzitter. En natuurlijk deze maatregelen, die hebben een social cost price, meneer de voorzitter. Deze maatregelen werken door naar de samenleving. En ze hebben ook social en human cost. En we hebben dat gezien aan de hand van verschillende protesten, de spanningen, incidenten, soms ernstige incidenten. Meneer voorzitter, allemaal symptomen waarbij het volk enorm veel offers heeft gebracht. Ja, meneer voorzitter, het volk heeft offers gebracht. Dat wij in ieder geval als land weer onze economie op goede rails konden brengen, gezond konden maken. Maar aan de andere kant, meneer voorzitter, dat beleid dat we uitvoeren, die is ook gebonden aan randvoorwaarden, aan condities, aan prior actions en een target tijdlijn, dat je die targets moet halen. Meneer voorzitter, en dat beïnvloedt namelijk ook het bestuur, dat beïnvloedt namelijk ook de werkwijze en dat heeft ook te maken met soms setbacks die je krijgt als regering. Soms vanwege het niet halen van het target, soms vanwege gebrek aan capaciteit. Waarom we ook werken, meneer voorzitter, dat die capaciteit er is om die doelen daadwerkelijk te realiseren. Meneer voorzitter, wij willen op koers blijven. En we zijn op koers gebleven. Die koers
om te gaan naar die gezonde economie. Die koers om te zorgen dat er weer stabilisatie komt. Die koers om te zorgen dat we weer evenwicht krijgen in onze economie en onze begroting. Die koers om ook die wisselkoers te stabiliseren, meneer voorzitter. Maar die koers die moet leiden naar een bestemming van duurzame oplossing van de economie en duurzame schuldherschikking en duurzaam sociaal programma. Met name een programma gericht op bescherming van de samenleving en kwetsbare groepen op basis van ook subsidie, meneer voorzitter, en koopkrachtversterking. Meneer voorzitter, al deze zaken die hebben geleid tot een betere startpositie van ons als we praten over de tweede helft, meneer voorzitter. We zien namelijk de resultaten die niet uitgebleven zijn. En natuurlijk zijn we nog niet klaar, meneer voorzitter. We gaan door met die maatregelen. Maar onze monetaire reserves zijn weer gegroeid tot bijna 1,2 miljard Amerikaanse dollar, meneer voorzitter. Onze staatsschulden die zijn weer afgelost met ruim 2,5 miljard SRD, meneer voorzitter. De schuldherschikking met de commerciële schuldeiser Oppenheimer, meer bekend als Oppenheimer, is teruggebracht met 25%, meneer voorzitter. BTW is ingevoerd na ruim 25 jaar, meneer voorzitter. En natuurlijk moet er nog verbetering komen. Natuurlijk moet het verder geëffectueerd worden. Natuurlijk moeten de inkomsten afgedragen worden aan de Belastingdienst. En natuurlijk moet de Belastingdienst ook die afdrachten plegen naar die bedrijven die zorg dragen dat de BTW ook uitgevoerd wordt, meneer voorzitter. Dat doe je, president. De je shitak verlichting e konkeba. Alasani, je chisip chimonilek van takafesi, safri. Maar Yuserefi moest dan je best. Je verstaan. Want de paiman e pai. Je verstaan. Dat je jere ook toe pe a president Serefi. E kotak na nga volk. Want ja bisma de bartak ja president ne kotak nga volk. Dat ne begrijp disi. We mi eleku uit. En in Serefi, a broke kapchi money. A verlichting deno. Maar verlichting nego 1, 2, 3. Want if je wan soro, te pot deresi jeng. Dan a safri, na nyang im nyang bung, en yum sorgu bung fi Serefi, fu a soro dat kon betere. Want dat er kaiji, omen bung deresi e pot ja soro, maar je trowe doti. Je wakan dot wateranga soro, je disi je dati. Dat soro komoro erg. Dus dat wantaki, ala de sandisi, jumu sabi, die verstaan dat ko archa president baka. A heersen van IMF, we hebben een doel noemen. Tja orga koe na economie. Meka a money sa je gi uit, na money sa je verdien. En a money sa je ook gi uit door leni, maar in verdien niks. En dat moet nu in evenwicht. En dat moet je door. Want bakatide word je nog constant beoordeeld om de 3 maanden. Je haalt de normen, je haalt de targets, je haalt de doelen. Maar als je doet, dan krijg je alle 3 maanden jouw geld op tijd gestort. Dus gaat u maar na. Als wij, zoals we nu doorgaan, de targets halen, dan bakala 3 miljoen. Voor me op 50 miljoen Amerikaanse dollar. Dan gaat het toch goed met ons? Deze waren de zware offers. Een volkje offers, ja. Een volkje heavy offers. En ik wil vanuit deze plaats niet alleen het volk feliciteren, maar met name bedanken voor die offers. Die zware offers. Maar zo als aan de, dat als het beter gaat, moet het teruggeven aan het volk. Surinaams volk gefeliciteerd. En ieder gefeliciteerd. Het onderhandelingsteam. Alle de DNA-leden ondersteunen. Het IMF-programma, regering. En alle andere personen. Wil ik bedanken. Wil ik feliciteren. Dit is Nagadoroko. Wegadoro, Nagamoro. Zo, dat doe je a president. Takentori. Dat wan trapi story de.
Ja, want toesma de op een bepaalde nemen, no sabef mo spreken, de man no niet of wat de man neemt. De man dat hij nou een orga. Maar de man dat hij edu pran grontori. San u ap van nodu in mamaser na jaso, fu sorgu taku economie, kon booster. Maar no deso taki lanti ser gronji de man. Of lanti yuur gronji de man. No, ano dati. Na wan bedrijf, wan sentek des ma dati. Fu ko woroko, fu kon pran gron, fu kon dusani, fu ka exporteer, fu ka chis dala de visa sobuso. Want in begrijp dat no, centrale bank voelen. Na 1 zoveel miljard dala dape. Maar president en regering tak meneer Faseng, dat naf doet tarasani, anof prati, isabito. Jimang no abeso lek fa prati mawan, lek fa nyaman wani. Dat no de, maar sande, precies sande na dat je ofeni. Dat zo a economia e waka en dat die demand is actie, dat a regering taki onderstreegente voorwaarden, dus alle den vreemdelingenwet, alle de sanda demand oteki, fu luku, fa demand is kan kompran grong, ko worko di wan bedrijf, anotak demand ko bij wan grong, of demand tek wan gebied, fu binnenland bewoners of zo, ano dat natori. Maar ja, bisma, ukabatu baya, demand tak boba fu chima tumsi biji wai chirip ching, iya toch. Uno kan zodra je jere wasan uno sapfasan deserefi lekwe biji potu u eji versi dat want tak na winsi san no gobun in wan konder peye tang pe userefi no yupchi yu sapchi kale ronder ma inatrobi ma in pest serefa skoro no dema abi wan tema taki uno me pestu serefin kalas konteri mama ser nang sende mek pestu se refifu no kafesi. Da juwa wan kafesi, wan juwa sa PF na monster. Terawan no sabi, dus da je pest terawan de no konkors B5 kafeni. Ano kan God forbid, ino do des andaki. De man die si mus go in wan dungru kamera, da go stelle serfi, de gewites vragen, maar gado piji. En door dat gado piji, gado ne jiwans ma tu starafu, na wanomo. Door dat gado piji, de tweede tranche voor EMF los op. Dus amone kon en dat tore godoro. En we godoro, dus we bouwen de subsidie af. Maar sociaal vangnet, ik wanga langa, e woroko e sorgu. En de mando kof koprana grom, kodu desani. Na sa yuseref kandu, maar door din taki a animo no de, mek mi masaragambo ete yuti de. Tak trusiani na grom. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Want na zo de man dat je denkt. Dat je prani en prani et je verlichting. Isabi de ka jompo de op het napu de tak. Ay mina wan jaja sarana kuma. Of wan jaja sarana man. Mek moeite. Sorgu taki. I sorgu fi serefi. No wakti tak lanto konfko sorgu yu. Sorgu fi serefi. Wako nu grom. Isabi to. Parasidoti. Fatu. Dotipi. Te broma dotipi. A doti dat ik tekelek zwarte aarde, want dat de sergi. Ik tekelek zwarte aarde, je mekip je moestuin, je pranip je taya wiri. Is de bagana. Als je zo'n kot taya wiri, dan je taya wiri. Zo gemakkelijk als aan ego. En taya wiri naf je voermes, a dotin boom. Dat je nyangba. En dat nu want je jono. Dat onzer na man. Na diska je pono. Fu truswani na gro. En na trasi. Or you jari kring. Want hij begint altijd dat osso. En dat die daar starati. No trowe doti tapu starati. Want je shisot ogri a doti etu. Zij je trowe tapu starati. You mo fodoro mu kring. Te you mo fodoro kring. Dat asma prisiri we zei psa watrai chireng. Dat amo fodoro ja kring. Miga donka accidents map chi watara. Maar fa dota morsanga bongoro ala sot san datapu. As my tak ba mi oshwari spiti me wakamoro farawan mino kodring watera you. Kandi no deso ma de mata kai mo fodoro e sorfa in osotang. En sami wante you woru serefi. Utang volg akkoord. Uno las passi. Isabi en uno mekis makotro e kriolin ino kring watera. We doro. Lexa president taki we doro. En a sociale epi ekon, maar
sorgo ta ku meka economia ina kondre gezond. So buso no di moro furu lektie enyang. Play gelijk, play kid. If je tis 100 kolu, nya 100 kolu. No nyapsa 100 kolu want i go lenen de da pai man. De no conforme yo drain office ese cerca. Mete yo grantani te want release baka. Lobby na akrakti fu a tru bondru fu strei a strei GV stranang. Da moi kondre fui, wa moi brum chichari. Na historia make we alla de ja. Mi mus bondru tego ji wan strana. Horus drev makandra, brujas drev non broke. Lobi nanga bribe me tren kontru. Schrijf een nieuwe historia die op kapiki. O seksana se kronta. Streven zit aan kondrepo. We na testo futu strana. Strada na we. Strada na we. Yese ahi ayeshi mofe taki ati misukrini fu a tru bondru GV pikin ai stranang. Wan sope un alak moto sabita ku yeye lontui stranang grun etankari na vi stranang. Strana kalek go to ai brenki mafuka shen wa bifkenki udenki lerlo busrefi weki wan gwendi hey en ala sandi differenti umoksi kwa wano moksi orshi na pisrana no bika if unu no dweng noiti auto meku zorta kakano kan Ome yali kabate taki wina wang Hindustani yang panisi ingi blaka mang Portugisis nisi yang ala deta wang metegu ete wantong Wan skin, wan gro, wan fesi Wan mofo, wan tongo, wan tesi Wan kofufu, wini afeti Meku opo u fraga legislana mas Você será se pronta por Você tá com trebon. We na testo futu strana. Make it with that gift 50 down konawa. Majabu, majabilo. Hey. Kaya lami kondema. Gadwa fesi, e gaja baka. Te yu pranu ziri no psatei no jide watra. Tena te yu satesi den sukru abra. De rutu funa bong den ziri nanga den taki. Bribi in yu zrefi moro prespari zani. Debe wan madeno man broko zana zantagi. No afronchu fesi man masragado yepiwi. Pai mansa musu pai de pai. Takrudusa musu wai. Kimi na wasabi sontengi juarai. Este bende este, tamara faraite. Prisiri pe prisiri de, lobby pe na lobby de. Tena isriketi koti, na bigi roko poti. Te yu mama Bobby Dre, yu papa sagidem oni. Get up,